Takulandirani ku AMTV Malawi. Mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi a Peter Mutharika afunira mafuno abwino a Donald Trump, president wakale wa ku America, pomwe zikumveka kuti wapambana pa zisankho zomwe zinachitika dzulo ku America ndipo akhala president number 47 ku Americako. Kalata yomwe alemba a Peter Mutharika pa tsamba lawo la mchezo ili motere: Wokondedwa President wosankhidwa Donald J Trump, m'malo mwa chipani cha Democratic Progressive Party ndi anthu a ku Malawi, ine ndi Gertrude tikufunira moni wathu wochokera pansi pa mtima pakupambana kwanu kosankhidwa. Utsogoleri wanu ndi masomphenya anu a dziko la America zaoneka kuti zagwira mtima anthu a ku America, ndipo tikuyembekezera kuona zotsatira zabwino za utsogoleri wanu pa nsanja ya pa dziko lonse. Monga mtsogoleri mnzathu komanso wotsatira mfundo za democracy, ndikuyamikira kudzipereka kwanu popititsa patsogolo kukula kwa chuma, chitetezo cha dziko ndi mgwirizano wa pa dziko lonse. Tili ndi chidwi chomwecho chakulimbikitsa ubale olimba pakati pa mayiko athu ndi kufufuza mwayi wa phindu limodzi. Chonde landirani zikomo zathu zocheza ndipo tikufunirani kuchita bwino pamene mukutenga udindo waukuluwu. Tikuyembekezera kugwirizana kwa mtsogolo kuti tikhazikitse ubale wolimba pakati pa Malawi ndi United States.